Na kāti hea te mate o tērā. Kāti kare i ārikarika nā kaupapa mahi kua kōkirihia e Bruce Wikitoa i ngā tau maha hei oranga mō te iwi Māori o Timaru. Koia te kaumātua tuatahi ka waehia atu e tēnā e tēnā o te takiwā. Hoi anō inakuanei te āhua whakaaroaro tonu a ia mō te karere motuhake mai te Pirimia whakawhiwhi i a Bruce ki te tohu āpiha mō ana mahi i te hapori. Tino pai rawa atu. Koinā te kupu. Pai tena. Kei ōna ngutu. Yeah, yeah. Ka pai. I ngā wā katoa. Tino pai rawa atu. Ā, ki tā te hapori o Timaru, kāre he kaumātua pai ake i a Bruce Wikitoa. Fantastic. Good. Kua whakawhiwhia a Bruce ki te tohu āpiha mō ana mahi huhua i te hapori i ngā tau 30 kua hipa. He mahi mō te marae, te kōhanga reo, te kuratini, tae atu ki ngā pirihimana, te hāhi me te hōhipera, koia tērā e awhi ana i te iwi. Kare e whianga ki te whakatae ināianei, mā te wā pea. Ko te hauora Māori tana kaupapa matua i tēnei wā, he nui hoki āna tohutohu. Kia mau tonu ki ngā kai tika, ngā kai pai mō te tinana, Koinā te mea tino nui, ā, kia, kia haere hoki mō ngā hīkoi, hīkoi haere, pai tō mātou hīkoi. Otirā, kātahi te tangata hūmārie a Bruce, i tēnei wā nui whakaharahara mōna, kei te hoki ngā mahara ki a rātou mā i poipoi i a ia. My kui, my kui, my. My parents. They're, they're so proud of me. Āe, me whakahīhī te whatumanawa o tēnei whānau, ka tika. I think it's been a long time coming. Uh, he deserves this and I'm very proud of him. Nga mihi nui ki a koutou mo te tauhou e heke mai nei, a, kia ora ra koutou katoa. Kāti, kotahi anake te kupu e toe ana. Pai. Ko koe tērā, e Bruce. Tina Wickliffe, Te Karere.